Rais wa nthiguru ya Kenya, Daktari Samoei Ruto, amwe na njuri yawe ni bamenerete Raila Odinga na murengo jwawe nyuma yabo kuuga bagacokera maandamano kinya rwaria rwitite na mbere. Akiaria, Ruto augite untu bubu butina uguni na ni uma Azimio itikunoga mabataro ja mwananchi. Ni araugite maandamano jaja jatigutethia kiri kwinamia na njira iriku ngarama ya uturo. Rais aritie ari ntere cia Narok. Ati mbinu yao ya kubadilisha ama ya kupunguza gharama ya unga, ati ni kuweka sufuria kwa kichwa, kwenda kufanya maandamano, kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Sio ni ukumbavu kubwa sana? Ni uuge bwa Rais Ruto akioneka kuratha mugwi Raila Odinga na njuri yawe nyuma ya Raila gwita mukana jwa gucokera kwa maandamano kethira thirikari itibathikira. Sio ni kudharau wananchi? Hawa watu wawache kiburi na madharau. Ama namna gani? Akiaria ari ntere cia Narok, Rais Ruto noonekene kworotera ati Raila kwombikaga agutwira kiu kiawe wengwa na gutumira agwati mbaru bawe gwika maandamano. Na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, tafadhali tuheshimu wananchi na tujiheshimu. Hauwezi ati unatafuta haki yako kama kiongozi, unaenda unafuruga maisha ya wananchi, unaharibu mali yao, unalete fujo, unaweka vita, unaenda unachoma mali ya wananchi, ati kwa sababu wewe unatafuta haki yako. Mali ya wananchi, biashara ya mwananchi, kulete fujo, iko na uhusiano gani na wewe unatafuta mambo yako ya kibinafsi kama kiongozi? Rais nagwati mbaru ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga mantu na ithurano ijathirire mwaka muthiru na nandi ni kagiita ka gwiti na mbere. Kuna watu katika nchi ya Kenya, kazi yao ni kuvuruga wengine. Kazi yao ni kuvuruga wanabiashara. We want to warn them from here ya kwamba mwezi wa 8 tulimalizana na maneno ya uchaguzi. Tarehe 9 mwezi wa 8, that is when the issue of leaders ended and we commenced the programs around the people of Kenya. Sisi kama viongozi tuache kujipenda, kupeleka wananchi wa Kenya sarakasi ya uchaguzi kila wakati. Maneno ya uchaguzi imeisha, ile wakati iko ni ya wananchi na kuwatumikia na kulainisha uchumi na kurespect property zao. Amwe na buu, Rais naugite mbunge iri tayari kuthikira na gucwira ntaira mateta ja Azimio gukurukira kamiti ya bipartisan. Na tumekubali, tumesema hata kama wako na maneno, waende, tuende kwa bunge, kwa sababu bunge kazi yake ni kuzungumzia maneno. Waende bunge, wapeleke mambo bunge, tuongee huko, tutakubaliana, tutamalizana huko bunge. Wananchi waendelee na kazi yao. Mambo ya wananchi ni tuwapangie mambo ya maendeleo. Rais akuthingatene na atongeria nkabu arionekene gwikira akari ba Narok mawirane nkabu buria kwinama kwa mutu kiumia twitite. Walikuwa wamefikisha bei ya unga 230. Saa hii bei ya unga iko 170, kupitia next week itakuwa 150, tukiteremusha inakuja chini.